Ar sóijida telawot goríba ki wajib náki sunnot náki mustahab? Kuran hádisor zoriya ki sabut yián ekká boyan gorí aiyó na. جزاك الله خيرا في الدنيا والآخرة. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, telawate sajida. Rediyor mazé, telebizonor mazé, mobailor mazé, endilla alat zin yián neille, inor mazé zodi Kuran Córif forile, ére zodi telawat, sajida telawat zodi faile, to zetará fune, samiin hozrat zetará asé, ítarar uore ki sajida telawat ki wajib óibo náki no óibo? Ar dase sajida telawat hukum ki? Sunnot né, wajib né, foroz né? Ehón añárar muúntu añár bái sualor juwab hádir óibo. أقول وبالله التوفيق. Añár bái sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan sajidatut telawar hukum óilde ki mustahab, sunnot, wajib no. Hóde one sajidatut telawa íba wajib no de yiánor dolil asé né ze? Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Hazrat Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhure order goijjé de ki Kuran Córif for. Toi ayatus sajida, sajidar ayat zete telawot goijjé Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallame fúinne, fúni baade nize yó sajida no de, Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhure yó amor no gore Rosul sallallahu alaihi wasallame sajida de hoiyóre. E hádis córif sahih hádis. E rowayat íbar dara, e asar íbar dara ekbare wazeh foriskar, sajidatut telawa íba wajib no, bolke sunnot mustahab. Endilla ayatus sajida ókkol asé, وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. للأذقان سجدا، يا إيش اسمه هذا؟ وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Tóile ayat iínottú buzá za de, yáni kúcu kúcu gorón, todobbur gorón. Kuran Córif ayator mazé yián motolob. Kiyal goijjó né ki hoiyé? Tóile ebadot moksud. Ére sajidatut telawa zette Rosul sallallahu alaihi wasallam, yáni mustami accíl, sami accíl, Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, sajidatut telawa foijjé, yáni rowayator mazé asé, Suratun Najmor zibá zate sajidatut telawa asé íba. Rosul sallallahu alaihi wasallam yó nize yó sajidatut telawa íba no de, Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhure yó amor no gore. Wad. Etolla boliyóre sajidatut telawar hukum óilde ki? Sunnot, bolke mustahab. Tayyib. Ehón hotá óilde, zehón de duniya zette digital zamana develop óiye, age to endilla alat ókkol no accíl, radio, television, musajjel. Ehón saga inor mazé Kuran Córif ókkol ziín asé, telawot ó, radio tedio inor mazé, agor zomanar mazé iín to no accíl. Ehón zomanar mazé asé. Tóile inor mazé telawot goille sajidatut telawa íba diya foribo né? Zetará samiin hozrat asé, ítarattún bái yián buzíbolla saádde. Tóile añí acá gorí tamam ulamaye muasirun ettefak, kiyólla ulamaye mutakaddimun hotá hoó no forer. Hádisor mazé tuáile faiba hoçé. Iín ettera zobanar mazé musajjal wagaira, telifaz wagaira no uddá accíl. Bijili aiccé de 50 bosór age. Etolla ulamaye mutakaddiminer hotá no uddá hoirai. Ulama muasirun zetará asé, tará bekkún ettefak, radiyur mazé, telifizonor mazé, musajjalor mazé, mobail wagairar mazé ze telawot, e telawotor mazé zodi ayatus sajida foille, e surotor mazé zetará same hozorot, mustame ziba asé, same hozorot, ibar uore wajib no, ar diya, ayatus sajida telawa wajib no, sunnot. Ibar uore mane zoruri no de ki, sojda telawa don. Sojda telawa ibar diya foribo de hoto zodi mubashir zodi fore de buli, zendilla ki talebe elom, hafez Quran, Quran Shorif funar, ustadore samne samne. To ustad shagird zibai forer, kari same mustame duni zone sojda telawa dibo. Sunnatan, mustahabban, wa laysa wajiban. Etolla buli ore durottun hás gori Fatawaye Hindiya ziín asé, Fatawaye Hindiya, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir ulama wal muttabi'in, tará beci codid cíz iyanor mazé durottun zodi honikka Quran Shorif funne dile ibar uore ki no wajib, sojda telawa wajib no. Sojda telawa wajib de hotte hañse hañse dhake dhake zodi fore de buli. Lihaza sojda telawa awalan sunnot, wajib no. Honikka zodi sojda telawa zodi foijje de óile, donnan afdol wa aula. Zodi no de óile ibar uore guna nai. Ibar uore muhasaba nai. Toi ar zodi musajjal wagairar mazé teknoloji honikka zodi endilla telawot óiye de óile ar funile, ibar uore sojda telawa wajib no óibo. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.